Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Milliy telekanalınıñ canlı efirinde Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Ve nevbetteki yarım saat devamında nevbetteki açıq subetni diqqatıñızğa taqdim etmege biz endi azırmız. Yaqınlarda Türkiyede büyük bir merasim olıp keçti. Qırımtatar medeniyetiniñ künleri degen merasim. Ve Qırımdan eyyet de bu merasimde iştirak etti. Haberler informatsion programmasında endi bu mevzuda bir qaç levhalar numayış etildi ve biz de bu mevzunı çette qaldırmadıq. İşte, bugün studiyamızda musafir, Qırım Cumhuriyeti yanında teşkil olunğan Qırım halqınıñ Milliy Şurasınıñ kâtibi, professor Lemara oca Selendili. Lemara oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Yañlışmasam, tünevin aqşam siz endi Türkiyeden kelip çıqtıñız. Bugün can yürekten sizni studiyamızda selâmlaymız. Siz de bu eyyet terkibine kirip, Türkiyede mına bu Qırımtatar medeniyetiniñ künleri merasiminde iştirak ettiñiz ve bu aqqında biz bugün söz yürsetecekmiz. Bu ve diger suallerge işte siz cevap bereceksiñiz, qısmet olsa. Ve biz canlı efirdemiz, şunıñ içün men birinciden bizim seyircilerimizge muracaat etem. Ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda bugün de canlı telefon çalışa ve eger de mevzumız boyunca bir de bir sualleriñiz olsa, mıtlaqa telefon aça bilirsiz. Nevbetteki yarım saat devamında studiyamızda telefon çalışa, mıtlaqa buyurıñız, biz qabul etermiz ve memnüniyet ile siziñ sualleriñizge cevap berecekmiz. Lemara oca, endi ekinci sefer mına Türkiyede böyle büyük bir merasim olıp keçe, yani qırımtatar medeniyetiniñ künleri. İlk evelâ neni soramağa ister edim ki, mına bu merasimniñ esas maqsadı nededir? Esas maqsadı, Rusiye ve Türkiye arasındaki munasebetlerni kösterip, Qırım ve Türkiye arasındaki munasebetlerni pekitip, yollarnı açmaq, em de qırımtatar medeniyetiniñ zenginligini köstermek. Bu esas maqsat. Ekinci taraftan, çeşit milletlernen körüşmek, çeşit türlü derneklernen körüşmek, iş adamlarınen körüşmek, bağlarımı pekitmek, Qırım güzelligini em ekonomika tarafından köstermek, em de tasil tarafından köstermek, çeşit türlü tüşünceler, milletimizniñ kelecegi, birlik-beraberlik meselesi. Biz qırımtatarlarnen de körüştik, çünki bizim tedbirimizge çeşit milletler keldi. Mında em ruslar bar edi, bir-eki fransız balası bar edi, qırımtatarlar bar edi, türkler bar edi, kazantatarlar bar edi. Ve kerçekten Pek güzel tedbir keçti. Ve bu tedbir dekabr on dört, on beş künleri keçti. Bu tek medeniyet tarafı, amma iş adamları da ondan evel körüşkenler, çeşit türlü añlaşmalarnı imzalağanlar. Ve bu añlaşma em de tarımcılıq tarafından, yani köy hocalığı, em de qurucılıq tarafından, çeşit şeyler, turizm meselesi, soñra Türkiyeden bizge talebeler kelsin dep, biz tasil proyektlerini da baqıp çıqtıq. Lemara oca, mına bu tedbirniñ teşebbüsi ile kimler çıqtı? Kim esas teşkilâtçısı? Esas teşkilâtçısı Moskvada yerleşken Merkez, işbirligi merkezi ve şu arada Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurası ve Türkiye tarafından Qırımnıñ dostları dernegi, Qırım halqınma vaqfı ve Qırımtatarlarnıñ federatsiyası. Mına bizim Qırımdan ketken eyyet terkibine kimler kirdi? Bizim eyyetimiz 22 kişiden ibaret edi. Bu terkibine şura azaları kirdi. Ondan ğayrı, müzey işler, çalış, müzeyde çalışqan insanlar, ondan ğayrı, Millet telekompaniyası ve esas bizim yıldızlarımız, bu Qaytarma ansambli. Mına, meraqlı bir şeyni aytqansız, bir sıra añlaşmalar tizildi, e? Mına, olar da çeşit saalarnı qavrap ala. Mına, bu añlaşmalar aqqında qısqadan tarif etseñiz. Birincide qayd etmek ki, siz ayttıñız, ekinci sefer Qırım medeniyeti künleri keçe, amma. Bıltırdan bu künge qadar biz Halq diplomatiyası degen çerçivesinde dörtünci tedbir keçiremiz ve şu tedbirler, birincide eki tedbir Qırımtatar medeniyet künlerinen bağlı edi, soñra Sıñırsız futbol tedbiri ve biz Oktâbr ayında, sentâbrniñ soñunda, oktâbr ayında ekonomik forum keçirgen edik ve bu tedbirler esasında biz nege emiyet beremiz? Bu sport meselesi, futbol, küreş, satranç, çünki bu yönelişte bizim qırımtatar balaları pek yüksek seviyede özüni köstereler ve biz ister edik ki, olar Qırımdan tış çıqsınlar biraz. Bu taraftan istek bar. Ekinci taraftan iş adamlarnen körüştik. Ne içün? Çünki Qırım pek meraqlı bir yer ve mında investorlar da kirmek istey, mında iş adamları çeşit saalarda çalışmaq isteyler, em de öz mal-mülküni mında yollamaq, yani alış-veriş işlerini yapmaq içün. Alış-veriş Tek urbanen bağlı degil. Mında em qurucılıq malzemeleri kirmek istey, köy hocalığınen çalışmağa pek avesler türk iş adamları. Çünki olar dey ki, Qırımda sebzevat östürip, Rusiye darqatmağa daa da yahşı, çünki bizim toprağımız Yahşı berimli topraq, mında yahşı çalışmaq mümkün ve endi tamojnâlardan keçmeyip, Rusiyağa malını çıqarmaq mümkün. Ondan soñ biz bilemiz ki, Türkiye qurucılıq sektorı pek küçlü ve mında İç dizayn ve tış dizayn malzemeleri pek müim. Arhitektorlar da bizlernen körüşti. Ve qayd etmek kerek ki, bizim tedbirlerimizge Türkiyede yerleşken gençler teşkilâtları da qatıldı. Gençler teşkilâtları Tasil meselesi aqqında bizlerden soraylar. Çünki Qırım federal universiteti ta Tavriya milliy universiteti olğan zamanda pek çoq Türkiyeden kelgen gençlerni qabul ete edi. Ve olar kene de Qırımda oqumaq istey ve bizden soraylar, bu sanktsiya vaqtında nasıl yapmaq mümkün, viza meselesi bar. Nasıl fakultetlerde, nasıl institutlarda oqumaq mümkün? Yani meraq bar. Ve şu meraqlı insanlar içinde Rusiyeniñ vatandaşları da bar. O, em Türkiyede yaşağan qırımtatar halqımız, em de rus adamları, kazan tatarlar, çeşit türlü milletler bar ve olar vatandaş programmasınen Qırımğa oqumağa kelmek isteyler. Bu tarafnı baqtıq. Soñra kontsert programmasınen, kontsert turları olsun dep böyle aves bar. Bu mesele boyunca çalışmaq kerekmiz. Ve üçünci şey da bar, bu siyasiy şeyler. Men de olarğa siyasiy demez edim, bu halqnıñ merağı. Yani bizden soraylar, Qırımda nasıl yaşayış bar, işğal barmı, yoqmı, yani okkupatsiya, siz nasıl tüşünesiz, ne yapasız, bu fikirlerni soraylar bizlerden. Ve kerçekten insanlar, olar ne içün soray, çünki Qırım sağınğanlar ve Qırımğa kelmek isteyler. Biz de yollarını kösteremiz. Elbette, yol pek uzaq, pek uzaq yollardan biz barıp yetemiz Türkiyege, amma yaqın arada bu meseleler de çezilir. Onı em Türkiye vatandaşları bile, em de biz bilemiz. Onıñ içün İnsanlar böyle can yürekten baqıp, can yürekten bağlanmaq isteyler. Er kes ayta, Qırımdan güzel yer körmediqtan dünyada. Elbette. Lemara oca, bilemiz ki, mına tedbir çerçivesinde Qırımtatar medeniyetiniñ taqdimnamesi degen konferentsiyası olıp keçti. Mına bu konferentsiya devamında nasıl sualler baqıp çıqaldı? Birincide, bizden soraylar, beş yıl içinde Qırımda bir şey deñiştimi, deñişmedi, ne bar, ne yoq. Elbette, biz bir noqtada, noqtağa keldik dep aytmaymız. Biz qırımtatar milleti olaraq küreşimiz bitti dep aytmaymız. Biz kerçegini añlatamız. Meselâ, yañı caminiñ qurucısı Enver ağa Emiraciyev caminiñ qurucılıqta olğan bütün etaplarını kösterdi, şimdiki caminiñ böyle olğan güzelligini kösterdi ve ondan ğayrı iş adamı olıp, Qurucılıqta ve iş yönelişte nasıl kelecegimiz bar, nasıl inkişaf etmek mümkün, böyle yollarnı da kösterdi. Men, elbette, 20 yıl tasilnen oğraşam, men, elbette, tasil aqqında ayttım. Bilingval bala bağçaları, rus tilinde olğan bala bağçaları, qırımtatar tilinde olğan tasil aqqında, em de bu sefer em bala bağçaları, em de mektep, em de universitetimizni kösterdik. Çünki er kes belli ki, qırımtatarlar, o tek qırımtatar tilinde filologiyada oquğan balalar yoq. Men kösterdim, em fizika fakultette oquğanlar bar, himiya, bizim Lemara oca, men siziñ tibbiyat bilgen. sözüñizni böleyim, mülkün olsa, çünki bizde telefon bağımız bar. Keliñiz diñleyik ve soñ devam etermiz. Alo. Alo. Buyurıñız. Alo, можно говорить? Да, да, да. Говорите, вы в эфире. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Мне вот этой гость передачи, это, один, два вопроса задать. Я на ваш это, совет высылал документы с Алушты. Что-то ответа нету. И как с вами можно будет состыковаться? Я оставлю свой телефон в это. Первый вопрос. Второй вопрос. У нас государственный крымско-татарский. В Украине он преподавался дать заявление для обучения. Теперь у нас много школ. А сколько Очень плохо вас слышно. Если можно, еще раз, пожалуйста, сформулируйте вопрос. Не расслышали. Какой вам? Последний. Второй, Второй вопрос. Первый вопрос мы поняли. Второй, Второй вопрос, вопрос. По Алуштинскому региону много школ. А сколько преподавателей нашего крымско-татарского языка должны быть здесь, количество? Кто-нибудь анализ делает или нет? Да, sağ oluñız. Sağ oluñız. Birinci, Şurağa bütün mektüplerge biz cevap beremiz. Belki adresiñiz yañlış ya da başqa bir şey. Çünki bütün Rusiyede olğan qanunlarğa köre, bütün baş urğanlar bir ay devamında öz cevaplarını ala. Biz Odesskaya on, 47-nci numara kvartirada yerleşemiz. Bizim ofisimiz er kün çalışa, saat doquzdan beşke qadar. Men özüm bazarertesi ve cuma künleri qabul etem. Çarşenbe künleri bizde yuristler çalışa. Ofisniñ kirişinde telefonlar bar, bu telefonlarğa yazılmaq mümkün. Ondan ğayrı biz internet yazıluvını ve internet mektüplerini de qabul etemiz. Bazı anketalarnı toldurmağa talap ettiremiz ve er kesge bir ay devamında cevap beremiz. Belki, poçta yolunen bir yerde mektübiñiz coyuldı, amma biz açıqmız, biz er vaqıt cevap bermege azırmız. Bu birinci. Em de qayd etmek kerek ki, er vaqıt soraylar, nasıl suallernen kelip olamız? Bizge qırımtatarlar çeşit türlü suallernen kele. Qırımtatarlardan ğayrı da şimdi yuristlerge çeşit başqa milletler kelmege başladı. Soñra, meselâ, migratsiya meselesinen başqa milletler maña da kele. Biz yazda er kün çalışa edik. Yazda er kün çalışıp, milliy tasil meselelerini de çezmege yardım ete edik. Çünki ana-babalar ya da arizalarnı yañlış yazalar, ya da sabırları yetmey, ya da vaqtında baş urmaylar. Onıñ içün cevap alamadılar. Bizge kelgenler ve bütün olarnıñ Arizalarına biz cevabını taptıq ve bütün meselelerini çezdik. Bizim meseleler, yani çezilmegen, qanunlar boyunca çezilmegen meseleler yoq. Biz Rusiye devleti qanunları boyunca çalışamız. Bu birinci sualge cevap. Ekinci sual, qırımtatar tili devlet tili olaraq iştirak ete. Elbette, devlet tili olaraq. Onıñ funktsionalligi aqqında dan qabul etilmegen qanun, onıñ içün bütün vazifeler dan çezilmedi, meseleler yavaş-yavaş çezile, biz bunıñ boyunca çalışamız, qanun ille de qabul etmelidir. Ve siz soradıñız, ocalar, qaç oca bar ve ne qadar? E, biz baqamız ki, millet, mekteplerde boş yerler olsa, elbette, bizde rezerv bar. Bu rezervden biz ocalarnı mekteplerge yollaymız. Yazda bizde başlanğıç mekteplerniñ ocalarınıñ yoqsuzluğıñ meselesi bar edi. O, kerçekten büyük bir mesele. Onıñ içün birinci qırımtatar sınıflarını açmağa istemey ediler. Amma biz endi universitetni bitirgenler, rezervde olğan kişilerni KRİPOğa kurslarğa yollaymız. Ve şimdiki endi mektepni bitirgenlerge aytmaq isteymiz ki, başlanğıç sınıfları ocaları pek kerek, onıñ içün bu bölügine, KİPUğa bu bölügine barmaq kereksiñiz. Çeşit türlü tasilniñ çeşit türlü modelleri bar. Eger kelseñiz, er kesge bu modellerni kimge kerek olsa añlatmağa azırım. Ocalar, qırımtatar ocaları pek çoq. Yani olar az degil. Ve eger tim aytsalar, mektep içün ocalar yoqtır, yetişmey, mektep ocalar içün Yollar çoq, yerler çoq, amma bizim ocalarımız da pek azırcan olmamaq kerekler, olar da biraz tırışmaq kerekler. Meselâ, men körem ki, rus ocaları yıl, oqutuv yılı başlamazdan evel olar ev-ev yürip, Soraylar, Nasıl mektepke baracaz, qaysı ocağa barmaq isteysiz? Yani öz fikrini añlatalar, böyle bir reklama eteler. Kerçekten, men eki balanı östürgen bir anadırım ve bir vaqıt böyle qırımtatar ocaların ev-ev yürgenlerin körmedim. Biz de biraz talapkâr olmaq kerekmiz. Eski ocaları endi Mektepte 30 yıl çalışqan ocalar, olarnıñ aqın almağa kerekmey, olar küçlü, olar sabırlı, vatansever, amma olar yavaş-yavaş pensiyağa kite ve olarnıñ yerini yaş nesil alacaq. Yaş nesil de biraz tırışqan olacaq. Ve eger tim olarnıñ küçleri yetmese, biraz olar bu tasilni añlamasalar, Ne olsa bile, kelsinler bizge, biz er vaqıt yardımğa azırmız. Mına bu suallerden soñ, keliñiz yavaş-yavaş Şura mevzuğa da keçeyik. Mına 2019-ncı senesi endi soñuna yaqınlaşa. Şura işinden nasıl neticelerni çıqara bilirsiz? Bu yıl Şura kerçekten başqa şekilde çalıştı. İnsanlar pek çoq kele ve Şurağa endi işanmağa başlağanlar. Ve kerçekten çoq meseleler arasında bu topraq meselesine toqtatmaq istedim. Ve vatandaşlıq meselelerinde. Çünki tasil meselesi, insanlar açıq-aydın kelseler, biz olarğa qol tutamız, qorqu kite, yani olar bizlernen beraber şu mektep oca, müdirlernen küreşmege azırlar. Biz başlaymız, soñuna qadar kitemiz. Amma şimdi baqıñız, yıl bite. Kelecek yılda bir topraq bir meselesi peyda olacaq. Şimdi insanlar 93 senesi, 95 senesi alğan topraqlarından bir qaydına keçirmegenler. Yani olarnıñ dokumentleri yoq, olar şimdi keleler. Yılın soñunda iç bir şey yapmayıp, Eskiden bir qaç uçastkası olğan kişiler, elbette, olarnı tuta ediler, tüşünmey ediler, amma şimdi ağır alğa tüşip, olar keleler ve biz tüşünemiz, o pek zor, eki-üç afta qalğan vaqtında bir şey yapmaq, amma şu arada da bizim yuristler yardım etmege tırışalar. Dan bir mesele bar. Meselâ, insanlar, bilmeyim, onlar, olar Ukrainada nasıl yaşadı, bazıları keleler, olar ne Ukraina pasportı bar, ne Rusiye pasportı bar. Yani eskiden sovet pasportınen kelgen soyları ya da endi sovet pasportınen kelgen soyları, balaları dünyağa kelgen, nasıl olar mektepte oquğan, bitirgen, men onı bilmeyim. Amma keleler. Endi qorantalı olğan insanlar keleler, pasportları yoq. Yani bu meselelerni de çezemiz. Bazı kişiler Özbekistandan kelip mında yerleşeler, olar pasport, yoq, vid na jitelstvo alalar, oturum razılıq alalar, amma Olarnıñ pensiya meselesi çıqa. Bu pensiya meselesinen de keleler. Yani meseleler çoq ve biz köremiz ki, er kün bizge insanlar kelmege azır. Qartlar keleler. Qartlarnen biz çoq subet etemiz, olarnıñ meselelerini çezmek içün. Çünki qartlar em psihologik yardımı içün keleler, em de çeşit yardımı içün. Meselâ, hasta balalar, balaları bar, torunları bar, bu yardım içün keleler. Biz de tırışamız, hayriyet fondlarnen bağ tutamız. Tırışamız er kesge yardım etmek içün. Amma birinci bizim ğalibimiz, bu insanlar Milliy Şurasına işanmağa başladı. Bu birinci, çünki işanç olsun, ümüt olsun. Qalğan şey, inşallah, birlikke, beraberlikke ketirir bizlerni. Eger de mına bu 2018 senesini alsaq, bu Şura içün böyle bir pekitüv devri edi, e? 2019-ncı senesi ise faal iş vaqtı. 2020-nci senesine kelsek ise, nasıl kelecek yılnı belgiley bilesiz ve nasıl planlarnı qoyasız? Kelecek yılda biz aynı insanların isteklerinen, arizalarınen çalışmağa devam etecekmiz. Elbette, meseleler çoq, bir şey bitmedi ve Milliy Şurası bazı milliy işlerde küreş etecek. Çünki bizim milliy davamız, milliy küreşimiz bitmedi. Biz em qanunlarnı inceleymiz, em de öz fikirlerin cumhuriyet başımızğa beremiz. Çeşit türlü işler devam ettirmege, em de er kes biledir ki, yaz devamında biz ep qırımtatar toplu yaşağan yerlerge çıqa edik, yolsuzluq meselelerge baqa edik, çoq Yol haritalarını çezdik, prokuraturanen beraber çalışamız biz. Çünki çoqusıları deyler ki, belleyler ki, şura tek başın sallap otura. Yoq, biz MVDnen çalışamız, prokuraturanen çalışamız, çeşit türlü meseleler ne olsa keleler. Sağlıq meselesini devam ettirmege isteymiz. Kelecek senede Milliy müzeyniñ binası içün kene büyük iş olacaq. Soñra sürgünlik halqnıñ Sağlıq merkezi bar, onıñ içün bina meselesi çezilmekte. Qırımtatar kitaphanesi ve bizim çeşit türlü işimiz bar. Aslında tek qırımtatar tilinen mesele bitmey, amma qırımtatar tiliniñ meselesi eñ müimdir. Bizim tilimiz yañğıramasa, biz, elbette, öz milliy menligini coyamız. Bu esasımız, bu bizim canımız, ruhumız. Onıñ içün er kes milliy tili inkişaf ettirsin, öz isini, issesini qoşmaq kerektir. Ana-babalar evde tuvğan tilinde laqırdı etmese ve mekteplerde arizaların yazmasa, elbette, biz bir şey yapamaymız. Biz öz başından biz bir şey çıqarmaymız, biz arizalarnen çalışamız. Bu qanun boyunca çalışma böyle bir şarttır. Öz başımızdan bir şey çıqarmaymız. İnsanların fikirleri olsa, kelip paylaşsınlar, kelip añlatsınlar. Problemaları olsa, biz er vaqıt qolumızdan ne kelse yapmağa azırmız, qanun boyunca. Qanundan tış biz çalışamaymız. Lemara oca, ve keliñiz, mına, programmamıznıñ soñunda böyle bir pozitiv noqtada subetimizni bitireyik. Yañı yıl arfesinde bizim vatandaşlarımızna neni tilemege ister ediñiz? Yañı yıl arfesinde, yani 2014 senesinde yapılğan işine bir köz taşlasınlar, neticelerin çıqarsınlar. İster edim ki, aytmağa, kelecek yılda er kesge sağlıq-selâmetlik tileyim. Bol bereket olsun. Er kesge iş yolu açılsın. Ve men ister edim ki, bizim milletimiz böyle bir fikir añlasa, biz öz Vetanımızda yaşaymız. Vetanımız bizge küç bere. Amma esas küçümiz birlikte ve beraberlikte. Ve men ister edim ki, bu yañı yıl arfesinde er kesge birlik ve beraberlik tilemege, çünki bizim ecdatlarımız, bizim qartbaba, qartdedelerimiz, qartanalar, olar Qırımğa qaytmaq tüşüne edi. Biz de endi Qırımğa qaytqan soñ, o qadar ağır yollardan keçken soñ, bu Vatanımıznıñ tadını çıqarmaq kerekmiz. Bir-birimizge quvanmaq kerekmiz. İnsanlar bir soqaqta yaşaylar, bir podyezdde yaşaylar, bir-birini tanımaylar. Amma men ister edim ki, eskisi kibi, er kes tanısın, dost olsun, bir-birine qol uzatmağa azır olsunlar. Çünki Qayda baqsaq, bir o qadar yaramay yaşamaymız. Er şey, kelecegimiz, bizge Allah böyle bir fırsat berdi. Onıñ içün kelecegimizde er şey yahşı olacaq, inşallah. Bir ve beraber olayıq. Aytqanlarıñız olsun, Lemara oca, çoq sağ oluñız. Bugün studiyamızğa kelip, böyle açıq subetiñiz içün de çoq sağ oluñız. Ve bütün işleriñizde Allah qolay ketirsin. Allah razı olsun cümlemizge. Ürmetli seyirciler, bugün studiyamıznıñ musafiri Lemara Selendili oldı. Böyle noqtada programmamız soñuna kele. Kelecek efirlerge qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.